Leqbayel. Bien, bien. Ihi, a xuya, ma ur d-nsawel ara, dayen, ha? Ah, dayen, teẓriḍ xlaṣ, situation n uxxam, ça va pas. Mazal kan akken toujours. Teẓriḍ amek. Ah, ssiɛqa. Amek ara nexdem tura akid, neggumma ad tt-nefru. Ah, ma ẓriɣ. Ruḥeɣ, ur ttruḥuɣ ara. Ur ẓriɣ ara deg wayen i d-ufiɣ ḥesneɣ. Ah, non, non, ilaq ad tt-id-nefru quand même. Akka. Non, mais ad teswed ḥaǧa, cuf-as. Amek ihi? Garçon! Yerbeḥ, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, ttxil-k. Ma ɛawden mɛawad Ṛebbi, a serveur atan iɛeṭṭel. Ad t-id-waliɣ Ṛebbi ma d-uɣal. Ɛawden-d aḥeqq Ṛebbi, ala yessefcel Ṛebbi, alma d-dégoûtiɣ direct. Acu kem-iqerḥen? Ha? D acu-t wagi? D apurṭabl. Teẓriḍ d apurṭabl, acu d-yuran sdaxel? D amisaj. Daxel lmisaj-agi d lektiba. Tusa-k-d normal lektiba-agi? Normal, ih. D amisaj normal, yekteb, pas normal, ih. Salut, tu m'as beaucoup manqué. Mon amour, Dihya. Normal. Aniɣer? Arǧu. Aha.